De duplici copia verborum accreerunt. Parum abesse. Paenas scopum attigeras, prope scopum attigeras, prope modum attigeras scopum. Parum aberas a scopo. Parum ab fuit ut scopum attigeris, parum abest quin scopum attigeris. Res parum aberata pugna. Parum aberat quin pugnarent. Minimum aberat ut homini manus injiceret. Minimo minus scopum attigeras. Plautus. Nihil fuit propius quaut perire. Vix hominem cohibui quo minus manu injiceret. Tantum non conserurant manus. Tantum non adorabant. Quod graecis est familiarius mononuci. Suetonius de Tiberio Caesare, qui vilem admodum inter initia, ac Paulo minus quam privatum egit. Paulo minus dixit pro prope modum, ac Paulo post, quod Paulo minus utrumque venit, id est parum ab fuit quin utrumque venerit. Idem de odem. Sed tantum non statim a funere ad negotiorum consuetudinem redit, id est prope modum statim a funere. Pro tantum non Terentius dixit modo non. Is senem pellexit per epistolam modo non montes auri pollicens. Marcus Tullius, nec mihi longius quicquest, quam videre hominum multus.